Channel min, channel min. RD Media. Iwa enkol tha ngai ti. This is a request from the organizer. We are going to move forward from this announcement point through the main gate of the public ground. So we request all our brothers and sisters, volunteers, respected leaders, respected volunteers who are sitting or Nung lama hung tolsak jek in la, hiai a lampi ding hon hongsak ding a kon ngen ahi. A tute le, a dinte le, hiai announcement booth a pat a, main gate a, a hung lut te kha. A sir vei le ding lama khan ton um theina hun hun a kan um anga, announcement board le hemi, che inkar a tuna na ding te po kha min tolsak turin kan han ngen non le jeu ni. Main gate le, main gate a pat a chulai a announcement board kikal a tol ho, ding ho chu themkhat na nung lama le, ka nom e. Hilai hi lampi vang hi, hilai hi pan do na ding ahin. Mi jong ka jao in, chia lilim jong ka jao in, tua hi mi jong ka kap lele a, chulai hi mi dimset kigol ahi. Morning, morning, morning. Na jo chu kimalou. A kel kel jang cha chu, ani, kicho ta ve ta, ani kipala, ani kipala. Nupi disturb bol lou de. Auto, auto, hei ta lou de, gari hei ta lou de. Beng ngai pio te, ai thei le. Lama gari park nai lo, la ro nai lo, la ro la. Gari khat cha kimu lou de, chilai phei hi. Ai thei le, ke sol nga kona he sa thu porung kibol hi, u le nao kija pio te. Mipi hung kitol di jeh chun. Gari, vai ruan koima chan park tau la chun ti chu kan hetsah nei ve. Gari nei jousen, kisai jing tauvin. Hello, hello. KSO a kona hetsah thuphon. Neh thei joh ho jong lampa ma na koi lou diu, aning thim ana joh diu. Gari jong koima chan lampa ma na park lou diu. Mi ka thanum e, mi ka thanum e. Nampi lamkai kiu kiu lou, chowkidar pan lou. Moreh nampi chowkidar pu jong ahung e tin de han ngai o. Na them lou a le nia le boi de he. Hello, hello, auto nei ho jouse, ja um ta lamkai ho. Auto driver ho. Asula koi do vo, sel do vo na auto hi. Ana sel do lou chu phan te. Mipi hung kitoh phat le auto khat cha kimu lou ding, kimu lou ding em diu e. Mipi hung pat na auto na um a le, nomo na sa lou diu e. Sei kingai lou a hung kile de. pama, lam pama na che vo. Oh, chai thei nai hon na. I kinungtunau vetsahna a, mipi sang, asang a sima, sang 10, sang 10 sima, in kijotna i nei chunga hin, JPO, Zo United min in kipa thu i sei uvin, chule, program chomcha i man chunga hung in, kithungai tah a, touna, a kisei nau ahi, i tou cheh uva, chule placard ho hi sumang lou a, i um nung uva i koi cheh diuvin, avel vel in, JPO min in. Langa pat in, avel vel in request kinei ni. Mi kitol chai nailou, mipi hi 70,000 la ahilou ding ham. Tini gei hon a mi hi tang thei talou pi la. Hello. Alaiya chu lampi ito hung le tin cha kinung khin u tin lampi su, themkhat su hung u te, and then amai langa hung ta chi jing lai u tin, anung langa, jin lang vei langa touna, ahung lai jouse chu tou tin. Chule, ahung participant ho apot a, jing u tin, alaiya idin den lou diu. Chule, jet le vei langa lampi touna thei thei a itou diu, alaiya idin den lou diu e. Placard ho lungset tah in sep thang diu, placard ho chu ikoi tu diu. Akit teng le rally a hung iman diu ahi e. Khom advice poimo tah eitheingil lou ding aum a. Chuchu, ei movement le injom a hinna chan tamtah an um a, an lim hai lai in an tar a. Anni hai injana in entirna dingin, tou chok in ei reng a ngir in, silent prayer nei ei ta, ahun topna ken kahung hril ding ahi. Le mipui hai ei umna, athei ang ang lou ngir ei tiu a, ei martyr hai, mol milim san hai, voisun in hi movement a hin an la thang ve ahi. An hinna, an thisen a thlon in a fe no ahi, ti in hettirna le, tirna le, ei inja in entirna nin, ei reng hin tu hin, tou chok in an ta dingin ṭawngṭai pekna le, hmating panga sorkar khomin ei thu, a mi ngai pek theina dingin ei lungril senga tu hin ṭawngṭai ei tiu, lo ṭan ei tiu le. Lalpa kan Pathen, mihem in i min din a, khovel lhu ve dingin Lalpa i mi sia. Nang kan phatsan chea, kan fesan lai che khomin, i naopa Christa thi theilou hringna thar i mi pek a lomthu kan hril che. Lalpa mi hripui dingin kan ngenin kan feel che. Kan unau hai tamtakin an hringna hai an chan a. Kibai in an sim a, a then chang theilou in an sim a, a then an hringna hai meu khom nomna tak le hmusit takin Lalpa an hringna hai lah pekin a um a. Chung hai chu kan theinghil naw a Lalpa. An sung le ko hai Lalpa i thlamuong nan, van thlamuong nan umpui dingin ka ngen che. Kan hun hai Lalpa nangman mi thuoi a tawk chen a, i poi tawk lou a kan inzo theina dinga mi umpui dingin sandamtu kan Lalpa Jesu Christa hmingin kan ngen che. Amen.